Так, и куьне ихтияр гуз хьайитӀа, чи зи отчёт я лагьайди, къенин чи сессиядал. ГьакӀ хьайитӀа квевай тӀалабзава, урусдал кӀелиз, вучиз лагьайтӀа ана гьахьтин гафар авазва, лезгидал перевод ийиз муькуьдаз, кӀел хтуда отчётдал. Ахпа чи къенин сессиядал иштирак, ну, на сессии собрания присутствуют представители четырёх населённых пунктов и уполномоченный муниципальный район, Сулейман-Стальский район, Гусейнов Герман Адилович, директора школ и домов культуры. Повесткани яз отчёт об итогах социально-экономического развития администрации сельских поселений сельсовет Испикский за 17-й год и план развития на 18-19-й годы. Кьвед лагьай вопросни яз разные. Отчёт об итогах социально-экономического развития администрации сельских поселений сельсовет Испикский за 17-й год и план развития на 18-19-й годы. Уважаемые депутаты, уважаемые друзья, администрация сельских поселений сельсовет Испикский за 17-й год проделана определённая работа. В частности, проведено ряд мероприятий по улучшению социально-экономического развития инфраструктуры сёл. Бюджет администрации сельских поселений сельсовет Испикский складывается из дотаций и собственных доходов. За 2017 год по сборам налогов администрация сельских поселений сельсовет Испикский перевыполнила план. Исполнение бюджета за 17-й год. Доходы по смете 3 миллиона 224 тысячи 775 рублей. Из них дотация 2 миллиона 694 тысячи 392 рубля. Субвенции ВУЗ 57 тысяч рублей. Собственные средства при плане 402 тысячи рублей, собрано 473 тысячи 383 рубля. Налог на доходы физических лиц при плане 30 тысяч, выполнен на 100%. Налог на имущество физических лиц при плане 80 тысяч, собрано 89 тысяч 12 рублей. Земельный налог. План 240 тысяч, собрано 290 тысяч 932 рубля. Единый сельхозналог. При плане 2000, собрано 5265 рублей. Неналоговые доходы. План 50 тысяч, собрано 58 267 рублей. Расходы. Так, заработные расходы 3 миллиона 62 тысячи 483 рубля. Заработная плата аппарата 1 200 661 рубль. Заработная плата КДЦ 882 656 рублей. Налог федерального бюджета 335 тысяч 86 рублей. Электроэнергия и газ 9 тысяч, транспортный расход 14 400. Так, прочие расходы 105 729 рублей, прочие выплаты 36 тысяч. Уплата земельного и имущественного налога 23 891 рубль. Военный учётный стол 57 тысяч. Гравирование улиц 380 260 рублей. Межевание земельных участков 16 800. Так, в 2017 году, благодаря руководству района во главе с Абдулмуталибовым Нариманом Шамсудиновичем, администрацией сельских поселений сельсовет Испикский частично отремонтированы дороги во всех населённых пунктах администрации. Отремонтирован КТП в селении Новый Испик. Так, в администрации сельских поселений сельсовет Испикский функционируют три общеобразовательных школы, культурно-досуговый центр сельсовет Испикский, один ФАП, два ФАП. На территории администрации сельских поселений сельсовет Испикский имеется два СПК: СПК «Новый путь» и СПК «Асаликентский». В этих сельхозпредприятиях мало рабочих мест. Нужно увеличить рабочие места. Если говорить за счёт КФХ, в настоящее время на территории администрации сельских поселений сельсовет Испикский функционирует 10 КФХ. Во всех школах проводится определённая работа по воспитанию подрастающего поколения. В 2017 году во всех школах провели расширенные родительские собрания с приглашением работников полиции по противодействию терроризму и экстремизму. Также могу сообщить, что во всех домах культуры на территории администрации сельсовет Испикский проводятся общественные массовые мероприятия. В 2017 году участковый уполномоченный полиции, капитан полиции Набиев Самурхан Набиевич отчитался в каждом квартале перед населением о проделанной работе. РОВД и администрация сельского поселения сельсовет Испикский работают совместно по вопросу противодействия терроризму и экстремизму и впредь будет держать связь. Так, агропромышленный комплекс. На территории сельского поселения сельсовет Испикский 14 арендаторов с общей площадью 192 га. В основном занимаются производством плодовых культур и животноводством. Неформальная занятость. По неформальной занятости при плане пять человек выполнено семь, что составляет 140%. Запланированы рейдовые мероприятия. И работа в этом направлении будет продолжена. Актуализация сведений. По учёту 343 земельных участка и 287 домовладений. Форматно-логический контроль прошли 333 земельных участка и 280 домовладений. Адресная характеристика ФИАС, ГИС, ЖКХ. В сельском поселении 32 улицы. Из них 15 в селении Новый Испик, семь в селении Испик, восемь в селении Асаликент и две улицы в селении Солян. Всем улицам присвоены наименования. Так, домовладения пронумерованы. Работа по занесению данных в программу ФИАС выполнена на 100%. В программу ГИС ЖКХ также завершается. Так, в планах социально-экономического развития администрации сельского поселения сельсовета Испикский на 18-19 годы предусматривается продолжение работ по газификации селений Испик, Асаликент и Солян. Селение Новый Испик газифицировано на 100%. Также предусматривается замена водопровода в селении Новый Испик, Испик и Асаликент. Замена электрических опорных столбов во всех населённых пунктах. Продолжение ремонта дорог во всех населённых пунктах. Администрация сельского поселения сельсовета Испикский будет стараться в дальнейшем искать все возможные средства для улучшения жизни населения. Так, низ ихьтин вопросар жеда, по ходу гайитӀа жеда. Гьуьрметлу юлдашар, ки башламишда алай девир, ихьтин стемилкъун, финансовый месэлайрин патахъай стемилкъун кьисвай, четинзавайди вирида чизвайди. Хуьруьн администрациядин руководстводи чпи галай жедай кӀвалахар, алакьдай кӀвалахар авунва. Ну, ки башламишда вири кӀвалахар гьабурун рикӀиз кӀандайвал, гьадан рикӀиз кӀандайвални кьилиз акъатнавай туш. Къерехдин куьмек галачиз, куьд акъатралди, цӀийи алукьнавай йисуз, 17 лагьай йисуз квевай кьиле тефей, квевай алакьдай, куь къуватралди алакьдай гьихьтин кӀвалахар, Руслан Гажимагомедович, кумукер квек? Исятда алай вахтунда, насчёт твёрдых бытовых отходов, мусордин патахъай, гьабурун патахъай са кӀус кьван гьикӀ ятӀани, гьикьван лагьайтӀани халкьариз, халкьар са кӀани, ну, гъавурда акьазва, гъавурда акьун тиз абур тӀимил ава, тӀимил аватӀани гьа тӀимилбурни са жуьреда выявляется. Кадарзава как попало, где попало мусор авун, куьбур чи исятда алазва пландал договориться хьанвайди я, авай тир головной, ам, оператор са Дербентдай къвез муькуь чпин пулар кӀватӀиз михьнани. Гьабурун гьелелиг хьанвач. Гьа вопросар ава, михьивилин вопросар чна тухуда виликди. Гьа чи силаралдин халкьар гана пулни кӀватӀна. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, ихьтин рекьер гьанайтӀа, абур чна шаз тухвайди, гайиди, дорожный фондунай гайи кепекар гьанайтӀа, абур чпи атана ремонтировать авунвайди куьчеяр, муькуьбур гила жедай чкаяр ма. Халкьариз гила, конечно, гьар куьче муькуь жезвач, вини Испик амазма куьчейриз. Селенда алам, ихьтин чӀугвадай чкаяр. И чи Новый Испик хьанва, Асаликентдин гьа чкаяр чна планироватьда. А куьлуь дердияр, допустим, лагьайтӀа, ам гила пул кӀанзавай кӀвалахар я проектда, и квез авун паталди. Ахпа планировать, ну, чна дуьз лагьана хьуй, исятда планироваться садик эцигдай чил, гьадаз вичин герек тир документация, допустим, там, зелёнка, муькуьда, там, вири кӀватӀна кӀанзава. Желательно, ну, кьве хуьруьн арада санал са чил жагъурна, гьанал эцигдайвал. Гьа документар чна гьазурда. Са суал зани хабар кьан, Руслан Гажимагомедович. Ну, я лагьайвал, исятда Дагъустанда физвай чӀехи дегишвилерихъ галаз екез фикир гузва гьакъикъат арзайриз. И хуьруьн къене амай хуьрерани квез гьи направленияра, гьихьтин чкадин халкьарвай непосредственно куь как орган местного управления, руководитель яз, глава яз, гьихьтин арзаяр къвезва, гьабур гьикӀ кьабулзава, гьабурун арза фиксироватьна ва гьадаз жаваб гун гьи формада ава? Арзаяр къвезвайди я, арзаяр авазвайди я, арзаяр в основном къвезвайди чаз письменно тахьайтӀани, ну, устно гзаф, в основном гзаф я. В основном чилер патахъай ава вопросар. Авазва гьакӀни, допустим, чпин маса гьа рекьер, хуьлер, гьабур патахъай жезвайди я, эквер патахъай жезвайди я, там дальше авазва чпин предложенияр авайди я. Гьана тарар, муькуьбур атӀун патал, тарар хилер атӀана кӀанзава, допустим, экв физва. Гьам атӀуда, ахтуда возникает, ну, гила атӀудач зи сала, муькуьда, гьакӀ жез, гьа вопросар решаться. Чилерикай рахана хьуй, чилерин вопрос, в основном арендадин чилер кӀанзавайбур авайди я, арендадиз кьун чпиз вякьяда муькуьда. ГьакӀ чна абур удовлетворитьна, абурни авазва, хьанвайбурни ава, хьун тавунвайбурни ава. Са кас атана, допустим, жаловаться, ну, икӀ жалоба туш, ада вичин предложение ава, Ам райондизни фенвай тир, вичиз чил выделять авур. Пуд аял ава, многодетная семья. Гьадан са жедай чка къалурнава гила, фактически ма документар вири типида. ГьакӀ. Чаз вопрос экверинди я. Трансформатор авай жуьре аварийный состояние ма гьикӀ аватӀа. Ото сифте тур гъанвай абурун смер. Чуд чагьвар галукьайла светомузыка я ма ана авайди, хуьре авайди. Эквер хкадарзава, гьана гьакӀ галукьайла инал хкадарзавайди я, шихиярни хкадарзава, гьа полностью хкадарзава хьи, абур зенг гун кӀанзава, кудач кьван трансформаторар шумудра канвайди. Гьам жез хьайитӀа, гьам сад, гьам трансформатордин вопрос. Сад ахпа гьа къвала гвай трансформатордин разъединитель столбар авайди. КутӀана кьенвай шапка гьанал алай, ам школа патав гу. Мал акъудзавайди гьанал, инсанар физвай, сами движение авай чка, гьам гьанал атайла шумуд сеферда къалурнавайди. Гьам чна авуна хьайитӀа, атӀана ахчуна хьайитӀа, ахпа лугьудайди квез вуч ихтияр ава эквер кеда. Гьам хотя бы ахчуна, гьанал са ам гъиз хьанайтӀа, им кем тир. Эквери вообще самое наболевшее гьам я. Гьа вопрос патахъай хьайиди я, гзаф жалобарни хьайиди я, даже герек инстанцийриз чна фена лугьун авурди я, ну, в частности, чи электросетризни, чизвайди абуру чпизни атай тир, рикӀел аматӀа куьне ихтилатни хьайи тир, гьабур кьве столбани ахчун лагьана. Гьам за абуруз ихтилат авур вахтунда, вроде эхни лагьана чи, ваъ лагьана, чна кӀвалах кьилиз акъудна. Ирид бине хуьряй тир кина, гьамиша къвезвай, гьа вини хуьрени инани. Даже гьа вопрос хкажна чизва заз, гьамиша хкажнавайди. Къе экуьнахъ, буквально кӀуьд зураз зун фида чи электросетриз. Себебни фини, зун ихьтин отчётный собраниедал физва, квез, куь патай гьихьтин ам ава чи патай, имеется в виду Испикский хуьрера, поселениеди. Ма, чи Кьасумхуьрелай чизвайбуруз Марат Нажмудинович Шамхалова, чаз ахьтин са проблемани авач лагьана. Ну, часто отключение авач, примерно, ма, ахьтин вичин плановый хьайи вахтунда гар акъатайла са хьайитӀани, акьван фад-фад эквер хкахьна са кӀвалах авазва хуьруьн къене? Авач лагьана, ма. Ну, гьа и куьне хкажнавай вопрос, хкажнавай вопрос, ма, са заман кхьихь, ма, гьанал. Гьа трансформатор. Ну, заз мад са гаф, гьабур чпи лагьайди я, вичин къене авай, вичин основной шейэр вуч я, гьада вид чӀуру затӀани, вичин хилербур ма, алдай свойства. А так трансформатордик нагрузкадик квай туш лагьана заз. Ам за гьабур гайи жаваб я. Чна гьа кӀвалах мад сеферда контрольдал къачуна, а столбар вопрос гьам, чна эцигна хьиз, эгер по линии электросетей чпи плановый ремонт жез хьайитӀа, местный бюджетдиз предусмотретьна, гьа и вопросар чна руководство вилик эцигда. Хизанди патахъай. Ина вуз къведалди чун вири къвезва, машинар виридаз авайди я. Я Васпикиз къвезвай рехъ авани чи, чна фця хьана машин гьална, ада Шамила как раз, ада гадади Халила аватна кӀурна. Гьа яд гьат хьана агъуз вири. Гьа яд твазвай ксар гьабур наказать хвел, ибуруз куь иниз къвезвай яд я, хуьруьз къвезвай яд. ЭкъечӀна субботник авун микрам амад. Гьа рекье яд твазвайбур гьахьтин са кьве касдивай башламишна наказать ийиз ма, мусор гадарайди, яд твазвайди. Ахпа исер хьана хьиз гьабур акваз хъийидач. Ана агъуз, цягъа живер маразар авай юкъуз полный мурк тир, эхир гьа аялди вегьена машин акӀана гьаман тракторар абурун са елик акъудайди гьана. Гьа яд кӀвалаз, хвел михьдай кас авай туш. Гьа яд ава, яд ана исятда хъуьтӀуьн вахтунда герек са касни авай туш, гила поливной яд я мукь къвезвайди. Чидач, ам ни къвезвайди, ана тӀимил, тӀимил тир. Гила сел, ни нафи сел хтин хтун хъийизва. Ну, гьада кьил къачуна. Гила образованидин патахъай лагьай касни авач. Чаз гила управление образованиеди вичивай жедай куьмекар гузвайди. Ну, вири сельский поселенийра, вири чкайра авазвайди я глава администрации местный чкадал алай. Гьадани са гъил хкажна, вичин средстваяр авайла ийизвайди. Ахпа и кьван, например, та пищеблок эцигдайлани кирпичдин пул къимет ихьтин чна гун тавуна, садани я райондай гайи тушир, мо и глава администрации гайи чаз са 20 тысяч гайи. Исятдани вазни аквазва, вун галаз чун физва гьанал, чалай кхьиз хъфизва, уведомленияр кхьизва, агакьарзава чахъ о том, что элкъвена чамур кьунва, цацар икӀ лугьуз. Гьадаз килигайла и мугьманар къвезвай чкадал и пад чна сетка яна цӀийиз кӀевирна кьван чи муаллимри. Мад аниз глава администрации атайла райондин, депутат атайлани абуру школадин къене патаз помещение са хьайила абур вири рази хьайиди я, ина хъсан наглядный кабинетарни вири туькӀуьрнава, вири хъсан я лагьана, чухсагъул лагьана, и сборно-щитовая школадин кьван чӀавалди куьне хвена и къайдада лагьана. Гила и са пад чна михьна. И пад ина атӀуз авай рехъ аватӀа СултӀан гъенел кьван, квез ахьтин средстваяр хьана хьуй, и гатфарихъ гьакӀ гьарда. Давай сеткани пасынкаярни ибур советдин патай хьанатӀа, гьам квезни са плюс тир, гьам чазни хуш жеда муаллимризни. Зунни культурадин работник, директор я хуьруьн клубдин. Зазни лугьуз кӀанзава, чна чи кӀвалахни ийизвайди я, гьам хуьре, гьам районда ша лагьай вахтундани физвайди чун, гьанизни куьмек гузвайди я. Чна адан против наркотикриз, экстремизмдиз, чна гьахьтин абур беседаяр тухузвайди жегьилрихъ галаз чи хуьруьн, гьабур гьа рекье гьат тавун патахъай. Чун гьахьтин крарал машгъул я. Эхиримжи вахтунда чна тухванва яшлубурун югъ, сувар гьабуруз. Гьам чи советдин куьмекдалди, гьадан чаз куьмек гузвайди гьар са кӀвалах ийидайла, хуьруьн мероприятияр тухудайла, чухсагъул, Руслан, вазни. Гила мукьварал хьиз атана чаз Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, чухсагъул, еке гьадазни лугьуз кӀанзава заз, чаз газ авай тушир хуьре, клубда чи хуьре авай тир. Ахпа гьадан чаз газ твахибуруз лагьана тадиз, тапшурмишна, касди тадиз, са пуд къван къене вичин расходралди чаз газни тухвана, чун гьадан еке рази я гьа кӀвалахални, жедай кӀвалахар ада ийизва вичидай жедай, вичиз, ну, исятда девирни четин хьанва, гьаниз килигна, адаз ийиз кӀанзава касди са кӀус кьван поддержкани кӀанзава, за тӀалабзава, зун как диде яз, чи хуьр, за бязи вахтунда телевизоррай килигдайла аквазва, са хуьре садик ахъайзава, са хуьре цӀийиз, например, спортзалар ахъайзава, чи хуьре са шейни авач, неужели чи хуьруьхъ гележег авач? Чаз авач гьахьтин стхаяр, гьахьтин пул квайбур, чаз са куьмек гуда, чаз са гъил ахъайна, вил ахъайна. Чи аялар, чун къе диде-бубаяр вири кьил хьана. Чаз чи аялар катзава хуьрерай. Чи аялрихъ хтана хуьре вуч ийида чна лугьузва. ГьакӀ хьайила за тӀалабда райондин чӀехибурувай, гьакӀни вири хуьруьн чӀехибурувай, чи хуьруьз са вирида гъил гъиле кьуна, са зегьмет чӀугуна, са чи аялар чахъ агатдайвал, чухъ акъат тийидайвал, чаз са куьмек жедайвал кьуьзуь кьиляй. Гьа, инихъ са гележег хьун патахъай, са аялар патал, гьахьтин или спортзал, или са садик, гьам хуьруьз са кӀвалахни я, инсанриз са шумуд касдиз кӀвалах жеда. Зи тӀалабун, зи арзаяр туш, арзаяр лагьана инал вуч аватӀа хуьрера гьахьтин авачир четинвилер, кӀвалахар. Зи тӀалабун я гьахьтинбуру чӀехи ксаргай, чазни са вил ахъайна, са гъил ахъайна, са куьмек гун. Чухсагъул квезни виридаз атайдай чаз. Садик чара сужи хуьре. Так, гила чаз выступлениеяр мад авай кас, выступать жезвай фикир, а? Ва и вопрос раз амида, квез эхирда. Шумуд кьван квез раз, месела, инал хатасузвиликай аватнаватӀа, эхь, хьана кӀанзавайди алай девир квез чизвайди ихьтин четин девир я. Гьа рекье терроризмдин, экстремизмдин месэлаяр гьукуматди, президентдилай, правительстводилай гежна хьиз лап вини дережада, вини кӀушрал эцигнавайди. Ну, вроде информацияр авазва чаз телевидениеда, серида, гьа, ИГИЛ кукӀварнава, абур тернава, абур амач. Ну, абур са тӀимил кьван чна чун ягъалмишарна, чун ксана кӀанзавай туш, а уяхвал чна чи квадарна кӀанзавай туш, вучиз лагьайтӀа абур ана са тӀимил кьван инихъ-анихъ катнаватӀани, всё равно гьабур гена чаз мукьва хьанвайди я, гьанал Афгъанистандиз катнавайди я, гьанал Таджикистандиз катнавайди я. Афгъанистандай Таджикистандиз атана са проблемани авай туш. Гьа арадал са гъвечӀи вацӀ я, вброд экъечӀиз жезвайди. Анал Киргиздиз абур авазва, анал ближний зарубежный, анал Узбекистанда, Таджикистанда абур ацӀанва, алахьна физвайди. А чи райондин агьалийрикайни амачиз амай туш, гьа чибурукайни гьа чкадал амазма, абур амазмайди. ГьакӀ хьайи вахтунда чна непосредственно школада тухузвай кӀвалах ежедневно гьар юкъуз, зун экуьнахъ атана обход ийизвайди школадал. Завхоз галай вахт завхоз галаз жезва. Авазвайди книга приёма сдачи объекта. Гьар юкъуз ежедневно жеда любой касдивай, герек инсандивай атана гьа журнал къачуна проверка ийиз. Кьабулна, обходиться хьана хьизди, ночной сторождивай за кьабулна хьизди, объект принял, объект сдал, ихьтин журнал чахъ авазвайди я. Авазвайди я пропускной режимдин журнал чаз авазва, вахтёр, дежурный постоянно алазвайди, посторонний инсан школадиз атун квазди, герек тир записар гьа журналда ийизвайди, ян атанвайди, сят, фамилия, имя, отчество, там, кому и с какой целью атанвайди, ихьтин месэлаяр чна ийизва. А аялрихъ галаз хьайитӀа непосредственно чна даже попланово и внепланово тухузвай мероприятияр ава против терроризма и экстремизма. Заз, за ктабиз тадач, ну, да, недавно атана хьизди чна гьабурун кьадан иштираквал аваз приглашатьна, атана хьизди со старшеклассниками, начиная от 7-го по 11-й класс, лап ихьтин халисан метлеблу, дережалу ихьтин зурба тир месэлаяр къарагъарна хьизди, гьабурун кьве касни чпин халисан дуьз ихтилатар авуна ксари, алай девирдин шикилар, картинаяр терроризма, экстремизма лагьана аялриз. Гуьгъуьнлай атана чаз райондин имам, гьа и темада, аялар кӀватӀна чна мад гьа школада, гьа и месэлайрин патахъай рахана, гьа касни рахана, чунни рахана, муаллимарни рахана. Аялар чна мукьвал-мукьвал, мукьвал-мукьвал гьа и месэладай хабардар ийизва, вучиз лагьайтӀа са сеферда, кьве сеферда аялриз гьакӀ показательно са вуч ятӀани авуна хьиз, ахпа чна гьам опускать хъувун хьуй, значит, гьам дуьз къвезвач, гьам непосредственно, постоянно хьана кӀанда, методично авуна кӀанзавай кӀвалах я. ГьакӀ хьайи вахтунда чна тухузва плановый, ама, эвакуация, противопожарный действийриз, цӀай кьур вахтунда аялриз чирзава примерно план эвакуации гьихьтин жезватӀа, муаллимар тагькимарзава, муаллимри непосредственно аялар гъавурда твазва до эвакуации, вуч авуна кӀандатӀа, гьикӀ авуна кӀандатӀа, къайдадик кваз, муаллимри гуьзчивилик кваз жергеда туна аялар акъудзава, герек тир чкадал физва, гьанал разъяснительный кӀвалах тухузва аялрихъ галаз, элкъвена хтана по записям, по журналам аялрин кьадар, гьам экъечӀдайла, гьам классдиз хтай вахтундани классный руководитель проверка авуна, руководстводиз школадиз доложить ийизва. Ну, икӀ чна тухванвай мероприятияр са пара ава, гила абур виридаз тӀварар кьуна кьиле фидач. Самое главное, аялриз чна постоянно тагькимарзавайди я, посторонний инсан квез тийижир такур, балаяр. Тийижир машин школадин патав яргъалди вахтунда акъвазнаваз хьайитӀа, я туш хьи квез акур гьахьтин пакет, затӀ-матӀ, шишал-мишал авани, тахьайтӀа маса коробка авани, фена гьада кьуьл эцямир, гьада патав мукьув агатмир. ЧӀехибуруз хабар ая, муаллимриз лагь, руководстводиз школади лагь, я туш хьи инал атана хьизди, сельский администрациядиз, гьабуруз хабар ая, куьне непосредственно кӀвалахра гуьзчив хмир лагьана. Ну, гила рахайтӀа чавай исятдалди рахаз жезвай тема я, вучиз лагьайтӀа алай девирдин им тӀегъуьн хьанвайди, терроризм, экстремизм. ГьакӀ хьайи вахтунда чи мурад-метлеб я террористар, экстремистар дуьньядал тӀимил хьун, гьабур тӀимил хьун, гьабур тӀимиларун, опять-таки, мад чи виридан саналди кӀватӀ хьана ийизвай кӀвалахдилай, гьабурун аксина акъвазунилай аслу жезвайди. Мад рахаз кӀанзава, юлдашар. Тимур. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава хьи, къене ихьтин чаз инал атанвай, гьарда вичи авай мнение лугьун патахъай чи местный администрацияди, Русланди авунвай, кӀватӀнавай сессиядиз. Действительно, инал гьар са касди вичиз авай ихьтин герек тир авуна кӀанзавай кӀвалахар лугьузва. ЦӀинин йисуз гьабур алатай 17-й годдиз авунвай кӀвалахар, чӀехи чӀугунар абур авунва. Чи хуьруьн са половинадиз кӀватӀанвайди, гила Аллагьди гайитӀа, инал лугьузвайвал, гьабуру къведай йисуз чи сифтени-сифте чи хуьрелай башламиш хъийидайвал, хуьруьн къене патар хъийидайвал, гравировать хъийидайвал. Ахпа заз лугьуз кӀанзава хьи, райондин руководстводиз заз 17-й, 17 лагьай йисуз ахъайдай школадиз средстваяр ганвай тир, къавар дегишарна чна, дакӀарар дегишарайди я, ахпа ограждение авурди полностью школадиз, ибур вири яз чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичан куьмекдалдини ва гьакӀни чи местный советдин, чи Руслан, гьадан куьмекдалдини авунвай кӀвалахар я. Чухсагъул лугьуз кӀанзава, чан сагъ хьуй. Ну, жезмай кьван гила инал лугьузвайвал, чи президентни дегиш хьанва чаз, гьана кӀватӀ-мукьзавай тӀимил кьван кӀвалахар авайди, гьабур заявкаяр ганва, гьабурни чна килиг хъийиз жедайвал хъийида. Сагъламвилин патахъай хуьре гьикӀ ава? Инсанрин кьадарни тӀимил жезва, гьелбетда, жегьилар тӀимил ава хуьре. Патарал. По проживанию вири авайди, яшамиш жезвайбур чкадал 424 кас я. Абурукай 97 аял, 63 школьникар я гьабурукай. По пуд аял ава заз, до года авайбур пуд аял авайди. КӀвачел залан дишегьлиярни пуд кас ава. Диспансеризация тухузва взрослый, детский населениедин. Герек куьмек авазва администрациядин патай, патай ихьтин масабур авач. Герман Абдуллович. Гьуьрметлу хуьруьн инсанар, инал атанва школадин директорар, вири направленийрай депутатар. Гьакъикъатда инал Руслан Гажимагомедовича гайи отчётдай чна яб гайила, ну, кӀвалахар авунвайди са кьадар. Ам къейд авуна, акунани чинизва. Ну, вилик еке тир месэлаярни кумайди. Гьабурни, заз чиз, са шакни алай туш, кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз, амма структураяр, куь администрация хуьруьн, вири кӀвалахар сад-садахъ вири санал тахьайтӀани, галайвал чна кьилиз акъуддайвал ийида. Инал авур ихтилатра за инал ихьтин жуваз абурни къачунва, цӀарарал кхьенва, герек, ваз гила чизвай кӀвалахарни ава. Ну, инал лагьайвал, районный руководство, республикадин руководство дегиш хьана, севиз нянихъ за чидач хьана, яб ганатӀа прокурор Российской Федерации, заман алаз глава временно исполняющий Владимир Владимировича гафариз за яб гана хъсандиз. Заз нянихъ ругуд зуралай почти ирид кӀвалах турла. Ну, гьакъикъатда, хъсан лап акьуллу, еке тир мана-метлеб авай гафар лагьанва. Еке тир фикир гузва налогар кӀватӀун патахъай, Руслан Гажимирович. Заз чиз, амма одно из основ я, чна налог кӀватӀна, гьадан гуьгъуьналлаз амай кӀвалахар жезва. Налогрилай гуьгъуьниз чна къачуртӀа, авазва чаз къвезвай маса рекьерай чи абур. Студентстводи гила къачун къведа рекьерин патахъай. Ну, екез асфальтар, къир цазвай кӀвалахар хьайитӀани, жуван къуватдал жедай кӀвалахар яргъалди вегьена авач лагьана акъвазарна кӀандач. Даже исятда за лугьун хьиз, сеферда ман хьиз, жикӀа жедач заз чиз, гьа хуьруьз виридалай гьа муькъуьз анихъай уклон агъадава муьгъ. Са жуьреда са турба кутадани, ну, гравий хкажна, а яд муькъвел фин тийидайвал. Ма квез чизва пуд-кьуд йисалай вилик тирни, а фундаментар ацахьана чна кхьена МЧС-диз санал восстановить хъувур тир ман. То есть муькъуь фундамент опордиз физвай яд отводитьна кӀанда. Ахпа ана сад-вад легъ алай чка ава. Ну, месела, баши и черх гъидайвал куьчейриз. Гьам гьанал вегьена хьиз ахьтин рекьелай яд отвод авур, на вини хуьруьз хъфизвай рекье лугьузвани, месела, салаз яд гайила муькуьд. Обязательно гьам гъиле кьуна кӀвалах авуна кӀанда. Мусор патахъай рахайтӀа. Ну, амма са и сельское поселениеди, районди туш, ам вири дуьньяди еке тир месэлайрикай сад я. Исятда еке тир уголовное преследование тухудайла авайди Росприроднадзорди Республики Дагестан. Из-за того, что они не видели, что творится, даже гьакӀ лугьузва ман, не замечали. Как это можно не заметить? ЧӀехи-чӀехи стихийный свалкаяр. Ну, гьа свалкадин гуьгъуьналлаз жезвай еке зарар, ам мадни еке я. Гьана авай кьван начагъвилер, природа чӀур хьун, вири гьадаз килигна. Ну, оператор вопросар абур хкажнава, ам гьеле дуьз кардик катнавач ман. Ну, абур гьа чпи лугьузвайвал ийиз хьана хьайитӀа, еке тир такьатар тӀалабда гьар са касдилай, гьа твёрдый бытовой отходар лугьун чна, гьам кӀватӀна, хутахун ва утилизировать патахъай. Ну, за къведай рекье, зи машинда и сятда чи телевидение операторни аваз хьайи ихтилат я ман. Чун виликдай багъишламиша, и хуьре чизва яшамиш 10 кӀвал авайди, или 20 кӀвал авай. Гила 200 кӀвал хьуй, ман, месела. А чӀавуз ихьтин свалкаяр авачир кьван. Гила гьартух хьанвай кӀвалерин гьа сифтени-сифте кӀвалин къене диде-бубади веледриз тербия гана кӀанда, гадар тийидайвал мусор. Санал кӀвалин къене кӀватӀна ва гьикӀ утилизировать ятӀа. Кьвед лагьайди, исятда гзаф чкайра практиковатьзава, привлекать на машин. Гьадаз гьафтеда садра, за чиз хуьруьнкъни чиз гьафтеда садра кӀватӀайтӀани, за чиз достаточно. Чун яшамиш жезва районный центрда, Кьасумхуьрел, чаз гьафтеда кьве сеферда къвезва. Квез авай гаф лугьун ман, квез виридаз аквазвай рекьин къерех тирвал бакар эцигна гьар 200-100 метрдилай, квез элкъвезвайтӀа, маларини кицӀерини чукӀурна, гьикӀ жуваз, икӀ лап рикӀиз тӀар жезва. Гила ахчуна амач гьа мусор. Зато гьа пакетда кӀватӀна, коробкада кӀватӀна, са кьвед-пуд къуз, еке авач хьи, машин атайла вегьезва. За чиз хуьруьн дуьз агитация тухвана, то есть жемятдиз лагьана, а пул кӀватӀна, масадаз ва герек кьадар вичи эцигна тариф, месела, квевай жеда ман сельскийдал, гьар са касдилай 5 манат, 10 манат, 12 кӀваляй вацра къене. Гьа пул кассадиз атана, ви машиндиз гана, гьам хутахна вегьедатӀа свалкадал. Ну, за чиз, бейкеф хьун лазим туш, эгер надзорный орган атана, квелай предписание или протокол кхьейла, кьацӀан лагьайла. Амма за чиз, наоборот, са тӀимил кьван, жув тарам хьана хьиз, са кӀвалах кьиляй арадай акъудна кӀанда. Мад гила Ивни хуьруьн трансформатордин вопрос, ва анал столбаяр гьабур, за и суал генани схемадалди таъминарна, нубатдин чи кабинет совещанидал руководстводи агакьарда ва электросетрани чирна хьиз, Руслан Гамидович, за квез жаваб гуда, гьа гьал арада татугайвал тахьуй, амма гьакъикъатда аватна са кӀвалах хьана хьайитӀа, ахпа икьван лугьуза хьаначир лугьудайвал. Атанва чи Бабаев Леонид муаллим, чи зунни шагьид я, гьа чӀавуз галай тир, делегация атай вахтунда, Нариман Шамсудинович кӀвенкӀве аваз, Лаз Сабидинович, маса инсанар, и средний школадиз гьахьай вахтунда, еке тир Къене патара вири хъсанзавани, Фикрет муаллим, а къецелай навес ядалан им лап уютсузни аквазва, и адан чӀурзава. Гьадан патахъай за школадин директордиз ганвай схемани. Ахпа гьа ихтилат за фейила кабинетдиз Нариман Шамилович авур вахтунда, са аман авай туш, эхь лагьана, гьадаз герек ихьтин такьатар гьисаба. Ахпа за, главный муаллим, куьне а са навес лагьана, а зи фикирдиз гелай чка чиз, и патахъ булах алай чкадал галаз, и, может быть, башмиш, санузелни лап гьалсуз я, может, и авурди гьакӀни чи пата ихьтин финансирование такьатар гьамиша тӀимил жезвайди. Са дуьз са сметани авуна хьиз чна гьа вопросни за квез умида агакьарда, чтобы вопрос решать жедайвал. Гила инал чаз то, что авач садик, физкультурно-оздоровительный комплекс или ФАП, гьабур умуд кутада чна чи Дагъустандин гьа патара направленияр, программаяр ава са кьадар. Зун непосредственно гьа кас кӀвалахди гьазурзавай кас я. Са мукьва четин жезва. Гьа клуб ийиз, ремонт ийиз или эцигиз хьана хьайитӀа, федеральный ихьтин программайрик хьана гузва. И суални еке мажлубул кӀвалах я, авач, хуьр чӀехиди я, инсанар амукьун патахъай. Эциг тавуртӀани куь виликай са помещение хьтин, ну, общее, гила исятда библиотекадин сад хьана, ана са мероприятие тухуда. Яб цама, квез ван хьана чизватӀа, Агъа СтӀалрал са шумудра клубар абур хьана исятда авай туш ман. Гьаниз тапшуругъ гана, чна исятда даже кьвед-пуд вариант ава, гьадаз тӀвар МФЦ я, яз гьадан ман, адаз многофункциональный центр лугьузва. Има чи ихьтин документар кӀватӀзавайди я Кьасумхуьрелайди. Гьада гьакӀ лугьузва, гьана жезва клуб, ам жеда 50, 100, 150 касдиз клубни. Гьадахъ жезва библиотека, икӀ зданидихъ са патахъай. Са патахъай жезва фельдшерский пункт, то есть гьана назначение многофункциональное, ам са клуб туш ман. Гьахьтин са здание. Гьабур са чирайла где-то, башламиш са 100, 150 кас ацукьдай зални хьайила, месела ман, хотя бы, допустим, къе чна икӀ дарзава. Гьакъикъат я, и чкада гила са ацукьна хьиз совещание тухудай зал кӀанда. Маса сход жеда, маса са, чаз сагъвал хьуй, белки са инвесторар хьана, са проектар разработать авур вахтунда. Гьа адазни чна фикир гуда, чна, ну, еке такьатар кӀанзава. Чи клубни библиотекадин здание саналани, а вилик са кӀус чка аквазва. Гьа кьил общий сад авуртӀа жезвач, на са куьне гуда, чна чи работникри гуда, общий сад эцигайтӀа. КӀанзава са крышани кьве цали, и патахъай цларни, ан капарун ава. И чи къени, ама межлисдин куьтягь хьайи вахтунда, за школадин адазни килигда, куьн анал хьухь, вуч ятӀа куь фикир чна чарчел амуна хьиз тамашда жедайвал. А хьайитӀа за лугьузвайвал, в дальнейшем хотя бы поэтапно кутун са программадик, гьахьтин са многофункциональный центр хьайила, гьана жезва администрация хуьруьн, гьана жезва библиотека, фельдшерский пункт, клуб, ихьтин са этаждин, ну, гьам 15, 20, 25 миллиондалди адан сметный стоимость жезва объектдин. Гьам гила лагьайтӀа, ну, и патазни са, аман кӀанда хьи, ахьтин объектар эцигун патахъай чна кӀвалахдизни фикир гуда. Мад гила. Ана, Герман Адилович, ана халкьдин тӀалабун гила ихьтинди я ман, ана вот иллафилла 100, 150 аялдин чка авай садик тӀалабзавай туш жемятди. Ну, хотя бы хуьруьз килигна, алай девирдин вичин перспективадиз килигна са, неужели са 20, 30 аялдин гьакъда садикдин проблема, за чиз, и вири чкайра хьайила, почему здесь можно? Нельзя решить. Школадин ограждение ман, и патахъай при въезде в село, машин центральный куьче гила, ада тӀвар, ма куьне лагьайвал, стопроцентно, абур хьанва, уличный номерар абур. Ма, хъсан я, вуч лагьайтӀа, герекзавайди я, пока документ къачудайла, паспорт дегишардайла, маса ихьтин справка вири, ам же, система, информационная система хьайила, адрес вири, это намного лап регьят жезвай кӀвалах я ман. Ахпа, ну, гьам управление образованиядиз, куьне школадин адазни, Насир Аминовичазни, ну, управление образованиядиз, гьа патахъай кхьен кӀанзава. Ахпа заз мад са алатай чун ихьтин, зун часто гьам ихьтин мероприятиейриз ва школайри 1 сентябрдиз, 25-диз хквезвайди я. Са тӀимил кьван фагьум, фикир гана, четин кӀвалах тушир, мекъвелай алатна хуьруьз хкажзавай къекъуьн вуч, подъём ман. А чи хуьруьнвидиз, за чиз, ада ваъ лугьудач, ана 1 метр, 2 метр икӀ сетка вини адал, тередал хкажна, Гьам икӀ гьяркьуь авуна хьиз, икӀ хуьруьз гьахьзавай чка икӀ, ну, центральная улица. Ну, освещение абур заз чидач, исятда вопрос освещения. Хотя бы центрдал алан наружное освещение. Школади, ФАПди маса ихьтин. Но по безопасности один из важных факторов сад кьван видеокамера авани? Ваъ, яни, видеонаблюдение. Школадани инал. Авани? Школада хьанваз вач. Ма, постоянно чун связьда авайди я, руководителар школайрин, ма абур чаз аквазва, глава администрации чаз совещаниера гьалтзава. Гьар са хьайи месэлаяр чна кутада къуват, кӀвалахар кьилиз акъудун патахъай. Гуьгъуьна квез вирида сагъвал, агалкьунар хьурай. Маса суалар аватӀа заз, ам яз лугьуда, куьне генани хълагъ. Абур за куьне лагьай, гьабур за кхьена, а из куьне лагьай суал патахъай вуч ятӀа кал хъийида, чун исятда. Ина экъечӀайла, чна килигда, заз мукьва, зи образованиени инженер-строитель я, гьа кӀвалахрин патахъай заз мукьва хъсан фикирда квез лугьуда. Так, гьуьрметлу юлдашар, гила са бицӀи чна гила куьн галатна, и кар чкадал тахтун, так, момент гьана къвезвайди, гьакӀ хтуда, пользуясь случаем, лугьуда, ну, фактически, кӀвалах хтуда. Инал чи Герман Адилович атанвайди, гила архитектор, там всё он понимает хорошо, ну, гъавурда авай кас я. ГьакӀ хьайила гила заз икӀ лугьуз кӀанзава. Насчёт садика. Ну, садик патахъай чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, адахъ галаз ихтилат хьанвайди я садик, икӀ авайди я гила вири ихтилатар хьайибур, допустим, гьа вахтунда хъвадай туш гила инсан, хьанвайди ихтилат насчёт садика. Садик чна, допустим, кьве хуьр, ну, асфальт хуьрбурни къведай гила чаз пуд хуьруьз, допустим, гила кехтуда селендани къведай аялар. Вообще, где-то са середине виридавай къведай чкадал са садик эцигун паталди чил. Первым долгом чил лугьузва, 50 сотых чил герекзава. Нам чна гила общими усилиями жагъурда, а чил жагъурун вопрос аватӀа, чилиз талукь тир вири документар кӀанзавайди, зелёнкадилай башламишна. Амма вопрос ана. Гьа вопросрани Герман Адиловичаган чна попроситьда, чаз, допустим, там и сметная, проектная документация там надо же тоже просто реально документар. Гьа вопросарни ийида чна, ну, чи гъиле авазва. Им сад. Кьвед лагьайди мад ихьтин вопрос гила куь адаз сутиз гъизвайди, инал гьахьтуда. Гьамани гила икӀ куь рахадайла дуьз икӀ са жедай кӀвалах муькуьда жезвайди. Исятда алай вахтунда чаз дорожный фондуна гузвайди пул. Ну, фактически, ма гила ахъайда пул авайди. Гьа пул ахъайдай вахтунда гьар хуьруьз, допустим, ма гила вахтунда жезвач, аватӀа Кьасумхуьрелай Испикиз хквезвай рехъ, допустим, адак квай, дорожный фондуник Махачкъаладин, допустим, ну, автодордик квайди, чага гьадаз тратить жезвай туш. Гила гьал аватӀа, са гьинал атанатӀа, аватӀа къведай рекье авай, допустим, ямар алай чкадал, гьанал сад-кьве рейс чна фейила вегьеда, там вопросов нету. Им сад, ахпа кьвед лагьайди заз икӀ лугьуз кӀанзава, куь фикирдиз депутатрин гила инал чи секретарь абурни алазва актив хьизни. И цӀинин йисуз или хьайитӀа жеда, къведай йисуз хотя бы и чи куьче центральный, улица Мира. Ну, где-то са километрдин расстояние жезва, надо было школадал кьван асфальтировать авал. Гьа вопрос чна Герман Адиловичаган попросить, са проектар муькуьбур, амма документация заз авазва, допустим, регьятва, зелёнка, первым долгом исятда требоваться ада, вири хьанва, вири гьазур хьанва. Гьа вопрос хьанатӀа, лап хъсан, ам тир аялар бицӀибур къвезвай кӀвачер михьиз къведай школадизни, ну, хуьруьз са абур жеда. Центральный куьчеда, ана Авнёлда, Радик кӀвалер, Авнёлда. Радик кӀвалер гьа школада. Ну, километр, километр расстояние. 10 кам асфальт къведа, чи кӀвачелай михьи хьана. Гьана школадихъ. Гьа вопрос гила. Ну, абур гила чна гьикӀ, мад рахаз кӀанзавай кас аватӀа, гила вири вопросар чкӀанваз жезвай туш, рахадай кас. Амма, насчёт трансформатора, я насчёт трансформатора квез лугьун, чи заявкадалди чаз целахъ чна вот трансформатор чаз чи администрациядиз, допустим, асфальт хуьруьз, Испикиз, Салендалай трансформатор чаз хъсанзавайди я амай чкайриз. Гьаниз вири чкайриз вот трансформатор ганвайди ама заявка. Ну, там когда будет? За гьаман ана, свет, и хуьряй сад столбан хьайиди, мама, Назима, мама, Абдулла, ана, чи милиция Абдулла Темирханов, ада хъийиз туд хкана, надирна атана абур. Ахпа исятда просто чаз трансформатор туш кӀанзавайди, гъавурда гьа трансформатор кьунвай муча вичи кӀан, кӀанвайди. Ам исятда на весу, симер алай, гьакӀ аквазвай. Чаз адаз кьве письмо, пуд письмо кхьейди за исятда ава электросеть, абур исятда чкӀан чӀехи вагъуниз хъувун, гьа чи сифте гьам муькуь Мурад гьамаз гьадаз кхьейди за. Абдул вучна тар захъ галаз, надирна тар гьа работникар фена, лагьайди гьабуруз. Къведа, абуруз ахпа мад сефер фейи хьурла, ана главный механик заз лагьана ада, тумба куьне эциг лагьана, эцигзавай тумба, клуб эцигзавайди, а переносно чпи атана яхун проектар абур, трансформатор хутахлай тир агъадихъ чисти, ада, Руслан кӀвалера авай пата гьа пипӀе эциг. За гьакӀ лагьай гаф тир. Гила чаз вопрос, гила вопрос, гила и трансформатор лагьана, зун ишемиш жезва, больничный участок ЦӀийи хуьре, ма, Кьасумхуьре. Сберкассадилай, трансформатордилай обеспечиваться школаяр, абур башламишна гзаф чка кьуна, лап чаз центр яз, я ихьтин холодильник, телевизор бегьем къалур тийиз. Гьа чӀавузни чна трансформатор просто кӀанзава по улице Джугъурлаева эцигай вахтунда же кардик кутуна ма. Чна, Нариман Шамсудиновичаз руководство лагьайди я, чи жемят патай гьа тумба чна эцигайди. Авай зунни квахьна, амай чи къуьни-къуншияр, гьа участокда авайбуру, къачуна кубик абур, герек шейэр, стойкаяр, абур вири акӀурна, бетонироватьна чи такьатрихъ. То есть гьанани эгер гьа тумбадиз, ма, кӀвале еке аватӀа, гьам эцигзавач, как вопрос аваз хьайитӀа. Чна тумба куьне эцигай вахтунда адаз, ма, а эквери патахъай чна, допустим, тапшуругъ гуда электросетдин работникриз, квез варда кӀвалах туш хьи, шимер абур гилан вичи гьа вахтунда столбаяр вичи дуьзбур акӀур хьуна, даже чаз просто къалур я чка, гьина эцигда, ма, вопрос авач ма гила. И са винел хъфен схема яда ма чна инал. Къе хьайитӀа, сразу яргъал туна вида. Столбаяр чеб яхъ, давайте, чун, вот, куьтягь хьайила гьанални декдаз килигна хьи, чун гьанал хкаж хьана, ягъиз за ядиз схема, чалай къалмай схемада вуж ава, гьа вири кӀвалахрин схемаяр, сметаяр ийизвайди чи управление капитального строительства. Ва инал ихтилатна алаз за лугьун, чи куьчедиз гьанал Гьажибала рагьметдиз фенва. Гьадан сала акӀурнава къаркъу тар. Тар уже почти 10 йисуз мумкин я зи гьаятдиз тӀун ихлер. Не то что трансформатордилай помех жедалди чи эквериз, чи холодильникриз, абуриз. Чаз гьа тарциз фенва симер, тар почти симер ава. Гьамиша чаз гьада помех гузвайди. Ана гила вучна ала, мумкин, адаз чна замечание, чна ийизвай туш, ма куьне вун генани хъсан я. Адаз са гъилер лугьун авунвайди, наверно. Гьа электросетдай атана, чаз лагьана, и хозяинар гьинава. Чна лагьана, абур алач чкадал, ну, мукьва-кьили авазва. Гила иман чкадал хьанач. Гьа вадеда лагьайди я, бес ибур атӀана кӀанзава, им за еке зиян я лагьана. Почти на самом деле зиян я. Са чут гар акъатнамазни чаз уже эквериз помех гузвайди. Гьаятдиз къвезва почти гьаниз кьван агакьнавайди хилер, еке хьанвайди. Мад заз лугьуз кӀанзава, гатузни, хъуьтӀуьзни, чан Руслан, ваз чизвайди, чи куьче лужа я постоянно. Ну, а гъилер хьанач, гила гъилер кьван чирхъ чӀугвадайла, чи куьчедизни чирхъ чӀугвадайла. Гьа са мягьледа кьуд афганец хьанвайди гьана. Ну, внимание хоть садра кьван гьахьтинбуруз уделять ая. Чухсагъул ви патай гьамиша авазнавайди. Ну, центральный куьче лап хъсан хьанва ина агъуз. Гьанани къекъведайвал авайди туш. Ам лап хъсан хьанва. Ну, гьа куьчедизни са внимание це. Шаргьинал чна, чухсагъул квез виридаз атайда, агалкьунар хьурай.